Jeszcze przez najbliższy miesiąc mają Państwo szansę poznać najpiękniejsze i najciekawsze zakątki Wejherowa z przewodnikiem, który bezpłatnie oprowadzi i przybliży historię miasta. Spotykamy się codziennie na rynku pod pomnikiem Jakuba Wejhera o godzinie 11. Przyjechaliśmy tutaj kolejny raz. Z mężem już zwiedzaliśmy Kalwarię Wejherowską, ale jesteśmy pod wrażeniem tego, że z przewodnikiem możemy usłyszeć i dowiedzieć się dużo więcej. Jest ciekawe zorganizowanie, jest przewodnik wyznaczony przez Urząd Miasta bodajże, tak? Dobrze zrozumiałem? No i nie, warto, na pewno warto zwiedzić miasto. Dzięki takiej wycieczce poznałam historię i bardzo ciekawe zakątki Wejherowa. Turyści rozmawiają, dopytują się, a ja na początku się również pytam, czego ode mnie oczekują i które miejsce by chcieli zobaczyć. I staram się spełnić te oczekiwania. Rynek, ratusz, klasztor, park, Kalwaria i Filharmonia Kaszubska to główne punkty blisko 3-godzinnej wycieczki okraszonej anegdotami i garścią faktów historycznych. Jest na tyle różnorodnie, że każdy ma spore szanse, by znaleźć tu coś dla siebie. Najpierw był ratusz, widzieliśmy makiety, zwiedzaliśmy piwnicę. Krypty mi zrobiły na mnie bardzo duże wrażenie, wnętrze ratusza i opowieści, historia rodu założyciela miasta. Jak byli niegdyś chowani zakonnicy, jaka jest forma bezczeszczenia zwłok, bo oczywiście pokazujemy im również to, co zostało z trumien wyjęte, jak przebiegała budowa tego kościoła. Bardzo mnie mile zdziwił park, ta mała architektura, te fontanny, altanki. To jest bardzo miłe. Indywidualnie lub w większym gronie taki spacer to doskonały sposób na wakacyjne przedpołudnie. Ładne miasto, stare, zabytki, jest dużo, sporo. Ładny, jest ciekawy rynek. Oprowadzenie po tych kaplicach. Ratusz był fajny. Bardzo mi się podoba. Ja zapraszam wszystkich chętnych, wszystkich, którzy chcą pogłębić wiedzę. Można sobie wybrać, można przyjść powtórnie i zgłębić sobie wiedzę. Wszystkich miłośników wędrówek śladami historii serdecznie zapraszamy. Zobaczcie Wejherowo latem.